Viewers all over the world, this prayer is not time bound. It's not bound by time. Anytime you hear it, the presence of God is maintained. I want to leave you in faith. I'm expecting to meet you in faith. In Jesus Christ's name. Amen. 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 Emmanuel. Thank you. Freedom. Libertad. Liberté. Breakthrough. La percée. With all your Con heart. todo tu corazón. In Jesus Christ's name. Dans le nom de Jésus. Give thanks to God. Dele gracias a Dios. Dele gracias a Dios. Rendez grâce à Dieu dans le nom de Jésus. Now I can be proud of you. I am proud of you. I'm proud of you. I'm proud of you. You are without affliction. Vous êtes sans affliction. I'm proud of you. Now I'm in the midst of successful people. Estoy en medio de gente exitosa. Successful people in the Lord. Right now, it is time to reflect on whom you are, who I am. Are you safe? So reflect about it. That will help you to present your case to Jesus. Begin to reflect. In Jesus' mighty name. Amen. Right now, begin to give your heart. Give your heart to Jesus. My heart. Give your heart. Give your heart. Donnez votre Give your cœur. heart. Release your heart. You release your spirit. In Jesus' mighty name we pray. Libérez votre cœur, votre esprit. Yes. Whatever that is not planted by Jesus, Lo que sea que no esté plantado. right now give way, prayer. Por Jesús. Give Ahora, way, give way. sácalo, sácalo. At Jesus, that spirit that caused them, that caused nightmare, Ese espíritu that spirit que causa enfermedad. that caused you Que nightmare, causa pesadilla. give way. Whatever that is not planted Ce qui n'est pas planté by Jesus, par Jésus. Jesus, Jesús. Jesus, Jesús. Lo que sea que no esté plantado por Jesús, comienza a abrir camino en eso, en el nombre de Jesús. Commandez à cet esprit. Ask him to affect your thought. Affect my thought, affect my speech, affect my thought right now. Afecta mi Holy Spirit. Afecta mis Holy pensamientos. Spirit. Espíritu Santo. Holy Spirit. Saint-Esprit. Holy Spirit. Influence mes pensées. Holy Spirit. Saint-Esprit. Holy Spirit. Influence ma parole. You are welcome. Eres bienvenido. You are welcome. Espíritu Santo. You are welcome. Eres bienvenido. You are welcome. Tu es le bienvenu. You are welcome. Tu es le bienvenu. Holy Spirit. Espíritu Santo. You are welcome. Eres bienvenido. Dites, Saint-Esprit, tu es le bienvenu. Pide al Espíritu Santo que influye tus pensamientos, tu vocabulario, lo que tengas que hablar. Espíritu Santo, tú eres bienvenido en este lugar. Dites, Saint-Esprit influence mes pensées, ma façon de parler. Saint-Esprit, tu es le bienvenu. El espectador se encuentra ahora conectado ante la oración masiva junto con el profeta TV Joshua. Manténgase conectado, recuerde, la distancia no es In the una barrera. mighty name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Right now, give that evil spirit red card to live your life. Live my life. You evil spirit, Esprit impur, you evil tu spirit espíritu maligno. that cause affliction, Dele una evil spirit, tarjeta roja. live my Al life, espíritu maligno. live my life. Laisse ma vie. You evil spirit, Tu esprit impur, live my sal de life. ma vie. Espíritu maligno, ahora mismo, sal de mi vida, sal de mi cuerpo en el nombre de Jesús. Commandez à cet esprit impur qui cause des cauchemars de sortir de votre vie dans le nom de Jésus-Christ. Commandez-les de sortir dans le nom de Jésus. As you're praying, look at your screen and you can see people are already coming out to vomit a poisonous substance in their system. What has been causing pain and affliction in their life is what they are vomiting out right now.
Estás observando en pantalla personas vomitando sustancias tóxicas que son la causa de la enfermedad. Espectador, manténgase conectado y también reciba en el nombre de Jesús. Mais toujours de voir cette personne vomir toutes les substances nocives dans le nom de Jésus-Christ, toutes les nourritures impures qu'elle a pu manger à la table de Satan. Regardez votre écran. Ahora mismo, Watch your screen. Demons are manifesting in people's life as well. Where the Spirit of God is, there is liberty, no hiding place for evil spirit or sickness. Viewers all over the world. espectadores, Whatever you are using to view us, Les spectateurs, quel que soit le ask moyen, evil spirit to live your life in the name of que el Jesus. espíritu maligno te deje. Live my life. esprit impur, Live my life. demandez-le sortir de votre You vie. evil Tu spirit. espíritu maligno, You evil spirit. Toi, esprit impur. Live my deja life. mi vida. Live my Laisse life. ma vie. Open your lips, open your lips. Ask evil spirit to live your life. Abre tus labios. To live your Que ese career. espíritu te deje. To live your career. To Esprit live impur. your life. Commandez cet esprit de sortir de votre vie, de votre carrière. Commandez cet esprit malsain de sortir. Abre tus labios y que ese espíritu maligno deje tu vida, tu carrera, tu matrimonio en el nombre de That Jesús. spirit of nightmare. Esprit de cauchemar, This spirit of limitation. Espíritu de limitación. Stagnation. esprit de limitation, Affliction. Espíritu de You aflicción. spirit of affliction. esprit d'affliction, You spirit of Espíritu de nightmare. pesadillas. Say, live my life. esprit de cauchemar, sors de ma vie. Prayer. Ahora mismo empieza a orar y diga a ese espíritu de pesadilla, de estagnación, ese espíritu de limitación, deja mi vida ahora mismo en el nombre de Jesús. Ore. Dans cet esprit d'impur, esprit de limitation, de stagnation, de cauchemar, de sortir dans le nom de Jésus-Christ. Commandez à ces esprits de cauchemar, de limitation, de stagnation, de sortir. Priez dans le nom de Jésus-Christ. Dites, toi, esprit impur, sors de ma vie. Observa su pantalla como espíritus malignos se manifiestan ante el poder del Espíritu Santo. Espectador, manténgase conectado y utilícelo como un punto de contacto. Así puede recibir su milagro y su liberación. Diga, espíritu maligno, espíritu de limitación, de estancamiento, deja mi vida en el nombre de Jesús. There's a demon in the lives of the people that are manifesting right now. Viewers out there, this is the time for your deliverance and healing. Watch your screen at the same time and see people vomiting out. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, begin to come against affliction. Come against affliction in the name of Jesus. Tenez-vous compte l'affliction Affliction Toda in aflicción my bone, in my blood, dans mon sang, in dans my mes os. tendon. en mis huesos, You affliction. tu aflicción en mi You sangre, affliction. Tu affliction. You sickness, you disease. De infirmité, maladie. Right now, command them tu out. enfermedad, empieza a echarlo Command fuera en them el nombre de Jesús. out. Commandez-les Command de them sortir. out. Command them out. Say out. Dis dehors. Say out. Di fuera. Say out. Di fuera. Say out. Dis dehors. In your De blood. tu sangre, Dans votre sang, commandez-les de sortir. In the name of Jesus. I said that affliction in your esa life. aflicción en tu vida, Affliction de In votre the vie. name of Jesus. en el nombre de Jesús, Dans le nom de Jésus. Affliction Affliction dans le sang. in your en la bone. sangre, en los huesos, Wherever it is Dans located. les os que tu sois. Command them out, command them out, command them out, command them out. empieza a echar fuera toda aflicción en sus huesos, sus tendones y su sangre en el nombre poderoso de Jesús. Ore. Commandez à cette affliction de sortir de vos os, de vos sangs, de vos tendons dans le nom de Jésus-Christ. Commandez à cette affliction de sortir maintenant dans le nom de Jésus. In the name of Jesus En el nombre de Christ. Jesús. In the name of Jesus Dans le Christ. nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus En el nombre Christ. de Jesús. In the name of Jesus Dans le nom de Christ. Jésus. In the name of Jesus En el nombre de Christ. Jesús. At the command of Jesus, I say to affliction in your life A la orden de Jesús. to leave. Le digo a esta I enfermedad said que se leave. vaya. I said Tu leave. affliction I sort. said Que leave. se vaya. Viewers all Espectadores, over the world, Les spectateurs. wherever that disease, Donde sea that affliction, that disease, Là où se trouve la maladie. leave my people in the name of donde sea Jesus. que esté esta enfermedad, que se vaya en el nombre de Jesús. I command you, you affliction, Tu affliction. leave my people in the name of Jesus. Laisse mon peuple dans le nom de Jésus. Toda aflicción, deja mi pueblo en el nombre de Jesús. Leave my people in the name of Jesus. Laisse mon peuple dans le nom de Jésus. Leave my people in the name of Jesus. Deja mi pueblo en el nombre de Jesús.
Your body is temple of God. Votre corps est le temple de Dieu. Tu cuerpo es un templo de Dios. Leave my people in the name of Jesus. Laisse mon peuple dans le nom de Jésus. Right now, begin to command them to leave you, leave your blood, leave your fluid, you leave your tendons. Ahora mismo empieza a ordenar que eso deje tus tendones, deje tus fluidos, deje tus huesos en el nombre de Jesús. Watch your screen. Watch the screen of your television. You can see blood being vomited out. In the name of Jesus En el nombre Christ. de Jesús. Say, I'm a child of God. Di, soy un hijo de Dios. I can hear you. Dis, je suis un enfant de Dieu. As a child of God, you are given the name Jesus. Right now, begin to use that name Jesus. Empieza a utilizar el nombre de Jesús. All knees shall bow. Tout genou fléchira. Every affliction in your system, your blood, wherever it is Cualquier located, enfermedad en su I cuerpo. command them out in the name of Jesus. Commandez cette affliction de sortir là où se I command localise. them out in the name of Yo Jesus. ordeno fuera en el nombre de I Jesús. command them out in the name of Jesus. Je l'ordonne de sortir dans I le nom de command Jésus. them out in the name of Jesus. Fuera en el nombre de Jesús. I command them out in the name of Jesus. Je l'ordonne de sortir dans le nom de I Jésus. command them out in the name of Jesus. Fuera en el nombre de I Jesús. command them out in the name of Jesus. Dehors dans le nom de Jésus. Say, Jesus loved me. Di, Jesús me ama. Dites In Jésus même. Jesus, there is no affliction. Say, Jesus loved me. Dites Jésus même. In him, there is no affliction. En lui, il n'y a pas d'affliction. Jesus loved me. Jesús me ama. In him, En él. there is no disease. No hay enfermedad. Jesus loved me. Jésus même. In him, En lui, there is no il sickness. n'y a pas de maladie. Wherever it is located in your system, Lo que sea que esté en su right sistema. now begin to rebuke it, rebuke it, rebuke it, rebuke it. Lo que sea que esté en su sistema, ahora mismo empieza a revocarlo en el nombre poderoso de Jesús. Di, soy un hijo de Dios. Toda rodilla se doblará en el nombre de Jesús. Dites Jésus même, en lui il n'y a pas d'affliction, il n'y a pas de maladie, il n'y a pas d'infirmité. Commandez à ces afflictions de sortir maintenant dans le nom de Jésus-Christ. En tant qu'enfant de Dieu, réclamez le nom de Jésus. In the name of Jesus Christ. I command that affliction out right now in the name of Jesus. Ordeno esa aflicción fuera en el nombre de Jesús. Affliction dehors dans le nom de Jésus. I command that affliction out in the name of Ordeno Jesus. esa enfermedad fuera en el nombre de Jesús. There is a big poison with the sickness that is coming out of the woman right now. As I'm talking, I'm seeing something coming out. Flute is coming out. Right now, Usher, move round, move round. I command them out in your system in the name of Jesus. Hors de votre système dans le nom de Jésus. Where can you go from his presence? ¿Dónde podemos ir de su Jesus say presencia? out. I say Cuando out. Jesús dice fuera, ¿quién puede When decir? Jesus say no, Cuando dice Jesús no, who can say yes? ¿quién puede decir sí? Espectador, usted se puede. In the name of Jesus. When Jesus say no, Cuando Jesús dice que no, who can say yes? Quand Jésus-Christ dit non, qui peut dire And oui. when Jesus say out, you sickness, cuando dice Jesús who fuera, can say no? ¿quién puede decir que no? I say out in the name of Jesus. Dehors dans le nom de Jésus. You disease out in the name of Jesus. Tu enfermedad fuera en el nombre de In Jesús. your blood out in the name of Jesus. Infirmité dans le sang, dehors I dans le nom de say Jésus. out. Digo fuera. Say out. Dehors. I can hear No le you. puedo escuchar. Say in the name of Di Jesus. en el nombre de Jesús. Say Di out. fuera. Say in the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. I say you sickness Ta out. maladie dehors. Si Jesús dice fuera, ¿quién puede decir que no? Ahora mismo empieza a echar fuera todo demonio en su cuerpo en el nombre de Jesús. Di fuera en el nombre de Jesús. Watch the screen of your television. You can see all over the auditorium people are vomiting out poisonous substances as they are under the influence of the Holy Spirit. Se ve su pantalla de Viewers all over the world, espectadores. Téléspectateurs, where can you go from his presence? pouvez-vous aller de sa présence? When Jesus say out, Cuando Jesús dice you fuera, affliction out, Affliction dehors. you sickness tu out. aflicción fuera, Who can say ¿quién no? puede decir que no? I said to you, affliction, in the name of Jesus,
I say to you in the name of Jesus, Te digo a ti, aflicción. say out, Affliction dehors. say out, Dehors. in my blood out, Fuera de mi sangre. in my bone out, Fuera de mis huesos. in my kidney Mon out, sang, la maison dehors. in my liver Dans mes out, reins, dans mon foie, dehors. wherever it is Donde sea que located. esté localizado. I can hear you. Là où se localise. Wherever it is Donde sea located, que esté localizado. in the name of Jesus. Dans le nom de Jésus-Christ. Say wherever it is Di located, donde sea que esté. you affliction, Affliction, tu te localises. wherever it is Tu located, enfermedad. in my Dans bone, mes os, in my En mis blood, huesos, en mi sangre. in my dans mon liver, sang, dans mon foie, in my En mi kidney, riñón, en mi hígado. in my organ. dans mon foie, dans mon organe. Ah! Fuera. Ah! Ah! Fuera. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. I can see chains falling. Veo cadenas caer. I can hear the voice of chain falling. J'entends des chaînes qui tombent. In the name of Jesus Christ. Never a sickness, never a disease Jesus cannot cure. No hay ninguna enfermedad que Jesús no pueda sanar. Il n'y a point de maladie que Jésus-Christ ne peut guérir. Be healed in the name of Jesus. Se sana en el nombre de Jesús. Sois guéri dans le nom de Jésus. Be healed in the name of Se Jesus. sana en el nombre de Jesús. Sois guéri dans Be le nom de delivered in the name of Jesus. Sois délivré dans le nom de Jésus. Se liberado en el nombre de Jesús. Your business, your career, your family be delivered in the name of Tu Jesus. negocio, tu carrera, tu familia se liberado en el nombre de Jesús. Vos affaires, vos carrières, votre famille soient libérées dans le nom de Jésus. Your business, your career, your family receive salvation in the name of Jesus. Tus negocios, tu carrera, tu familia recibe salvación en el nombre de Jesús. Vos affaires, vos carrières, votre famille, recevez le salut dans le nom de Jésus. Receive salvation in the name of Jesus. Recibe salvación en el nombre de Jesús. Your career receive salvation in the name of Jesus. Votre carrière, recevez le salut dans le nom de Jésus. Tu carrera recibe salvación en el Your nombre de Jesús. business, your finances, Tus negocios, tus finanzas. Vos affaires, your vos finances, family receive salvation in the name of Jesus. votre famille, recevez le salut dans le nom de Jésus. Right now, begin to cover yourself with the blood of Jesus. Cúbrete con la sangre de Jesús. Couvrez-vous avec le sang de Jésus. Healing is still going on. The healing is still going on. Viewer at home, you are included. In the name of Jesus Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. Jesus said, yes, Jesús dice que you sí. are healed. Jésus dit oui, vous êtes guéris. Jesus said, Jesús yes, dice you are sí. healed. Eres sano. When Jesus said yes, you can say no. Quand Jésus dit oui, qui peut dire non? Jesus said yes, you are healed. Jesús dice que eres sano. I say, Jesus say I'm healed. Jésus dit je suis guéri. In the name of Jesus. Jesús dice que sí. In the name of Jesus. Nadie puede decir que no. To pray for your nation. Father, God intervention. Intervención de Dios. Pray for your nation. God intervention. Intervención de Dios a nuestro país. I can hear you. Intervention God. divine de votre pays. I can hear you. Intervención de Dios. I can hear you. Intervention de Dieu. I can hear you. Intervención de Dios. Right now, begin to pray for your nation. Revival. Revival. God intervention. Ore por su nación, avivamiento. God intervention. L'intervention de Dieu de votre pays. God intervention. Intervención de Dios. In Jesus Christ's name we En pray. el nombre de Jesús oramos. Ask Jesus to intervene in the affair of your country. Here is my country, Lord. Intervene. I cry to you, O Lord. Rescue my nation. Rescue my leaders. Rescata mi nación. God intervention. Intervención de Dios. L'intervention de God Dieu. intervention. L'intervention de Dieu. Every spirit of corruption, Cualquier espíritu de corrupción. every spirit of misrule, every spirit of mismanagement, Cualquier open espíritu. your lips, prayer. God Espíritu intervention. de matar, robar y In destruir. Jesus Christ's name we Intervención pray. divina en el nombre de Jesús. L'intervention de Dieu dans le nom de Jésus-Christ. Right now, reflect and ask yourself, am I safe?
you can know if you are saved. Reflect, ask yourself, am I saved? Posez-vous la question, est-ce que je suis sauvé? Right now, open your lips Ouvrez vos lèvres and confess with me. et confessez. Say after me. Diga después de mí. Whatever your state, Quel que soit votre état, your condition, say after me. Di después de mí. Lord Jesus, Seigneur Jésus, thank you, Lord. Señor Jesús, gracias, Señor. Defeat and failure merci Jésus, l'échec et are things of the past. El fracaso es cosa del pasado. In Jesus' name. sont les choses du passé dans le nom de Jésus. Defeat and failures are things of the past. Derrota y In fracaso, Jesus Christ's name. cosa del pasado. L'échec et la défaite et les choses du passé dans le nom de Jésus-Christ. I'm redeemed today. I'm saved. Je suis racheté, sauvé. Jesus is my Savior. Jésus-Christ est mon sauveur. I'm healed. Soy salvo y soy sano. Jesus is my Jesús es healer. mi sanador y mi restaurador. Je suis I'm guéri. delivered. Je suis délivré. Today I'm delivered. Aujourd'hui, je suis délivré. Jesus is my deliverer. Jésus-Christ est mon libérateur. Thank you, Lord. Gracias, Señor. In Jesus Christ's name. Merci Seigneur, dans le nom de Jésus. With all your heart, say after me. De tout de votre cœur, dites Amen. With all your heart. Con todo su corazón. I'm standing in the gap, telling you you are free. Ustedes son libres. Vous êtes libre. It's not TB Joshua that is talking to you, like the message we received today. That TB Joshua can talk, but the divine being, the Holy Spirit, talks as He will. You are free in Jesus' name. Ustedes son libres en el nombre de Jesús. I can hear freedom. J'entends la liberté, vous êtes libre dans le nom de Jésus. Puedo escuchar libertad. Freedom! Libertad. Liberté. La Breakthrough! percée. With all your Con heart. todo su corazón. In Jesus Christ's name. Dans le nom de Jésus. Give thanks to God. Dele gracias a Dios, dele gracias a Dios. Rendez grâce à Dieu dans le nom de Jésus. Now I can be proud of you. I am proud of you. I'm proud of you. I'm proud of you. You are without affliction. Vous êtes sans affliction. I'm proud of you. Now I'm in the midst of successful people. Estoy en medio de gente exitosa. Successful people in the Lord. It shall be permanent. Que sea permanente. It shall be permanent. Será permanente. It shall be permanent. Ce sera permanent. It shall be Será permanent. permanente. I can hear chain falling. Escucho cadenas caer. Chain of affliction falling. Le chant de l'affliction brisé. Stagnation falling. Stagnation qui brise. Business failure falling. Fracaso se cae. Career failure falling. Le chant de Disease carrière and qui tombe. affliction Enfermedad y say aflicción. falling. Se caen. Qui tombe. This program is not time bound. It is anointed every time, all the time, in Jesus Christ's name. Thank you. Good morning and winter.